Thuphon bung 15, chang 1na pat chang 8 chan. Athupi: Vantil chule gamnah nukhah. Chang 1. Chujou chun keiman vana melchihna thil kidang chungnungtah achom khat suhgentheina nukhah sagi neija vantil sagi kamun. Hicheng chu suhgentheina kichaina ahi. Ajeh chu Pathen lunghan hichenga chu kichaisoh ahi. Chang 2. Chuin mei toh kihal phatvet twikhanglen tobang khat kamun. Sahem chule alim chule amin nambol chu neh jouva, chuchenga kona kihuhdoh ho chengse chu Pathen selangdah akichoi jouva phatvet tobang twikhanglen panga chu adin jingu kamun ahi. Chang 3. Amaho chun Pathen soh Mose la chule kelngoi nou la chu asauvin, Vo ijakai bolthei Pakai Pathen, nangma thilbol hi aloupin akidange. Vo tonsot lengpa, nangma lampi adih in akitah e. Chang 4. Pakai koiham nakicha lou dinga, chule nangma min vahchoi lou ding koiham? Ajeh chu nangma jeng bou atheng nahi. Ajeh chu nangma chonphat thilbol kiphon jeh ahi. Chitin namtin nangma anga hung kun cheh ding ahi, atiuve. Chang 5. Hiche jou chun vana hettohsahna houin dan sungnung muntheng chu akihon kamun. Chang 6. Chule houina kon chun suhgentheina sagi chunga thuneija vantil sagi chu ahung potdoh un, songval manlutah athena thengin akivon un, sana konggah a-om uva akikouvin ahi. Chang 7. Chuin ganhing li ho lah a khat chun, vantil sagi ho chu a-imatih chana ahing jing Pathen lunghanna dimset sana sumlheng sagi apetan ahi. Chang 8. Hichun Pathen loupina le thuneina kon meikhu chu houin sung chu adimset jengtan ahi. Chule vantil sagi chun suhgentheina sagi chu abulhit masang seu chun koimacha houin sunga chun alut theipon ahi. Thuphon bung 15, chang 1na pat chang 8 chan.